Бакълер хӀун ду те аьлча, бакълуьйш хилар хӀун ду те, цуьнан чулацам хӀун бу те аьлча, имам Джунайдс дуьйцу: иза ду хьуна أن تصدق في موطن لا ينجيك منه إلا الكذب. Иштта меттиге хьо нисвелла, ахь питаш ца боьттича, хьо кӀелхьарвер воцуш хила йолуш йолу меттигехь бакълуьйш хилар, иза ду хьуна бакълуьйш хилар аьлла. Цундела муьлххачу хьоле нисвеллехь а, бусалба стаг муха хила веза аьлча а, бакъонна тӀехь хила веза иза, бакъдерг олуш хила веза иза, бакъдерг олуш болчаьргахьа хила веза иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагера цхьацца ледарлонаш яла тар ялар билгалдаьккхина, цуьнга хаьттина Делан Элча, бусалба стагера иштта цхьа къа дала тарлой аьлла. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа бусалба стаг гӀопал а хуьлий, ийман гӀеллой де, иштта тайпа къа дала тар ма ло бусалба стагера. Юха а хаьттира цуьнга, иштта къа дала тарлой цуьнга аьлча, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бусалба стаг цкъа гӀопал хилар бахьана долуш, и тайпа къа дала тар ма ло цунна аьлча. Иштта масийттаза хаттар динчу хенахь, тӀаьххьара хаьттира хоьттуш хила волуш волчу ва Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаг пича буттур буй аьлла. Хьовсалаш-м, бусалба стаг пича буттур буй, бусалба стаг харцдерг эр дуй аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀан-хӀа, бусалба стаг цкъа а харцдерг дуьйцур дац. Цундела бусалба стаг бусалба воцчух хьакъасталуш дерг хӀун ду те аьлча, уггар хьалха и бакълуьйш хилар. Бакъонна тӀехь и хилар. Бусалба стагех вуьйш дӀакъасталуш дерг хӀун ду те аьлча, харцонна тӀехь уьш хиларий, харцдерг дуьйцуш хиларий. Веза хила волуш волу АллахӀ Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай. Веза хила волуш волу АллахӀ Дала вай мел олуш хила долуш долу АллахӀ Дела реза веш дерг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу весетах дерг, АллахӀ Дела Далла хьалха хьесталуш дерг, ша дерг диканиг олуьйтойла, меттанаш цӀандойла вай, бусалба вежарий. Дегнаш цӀандойла вай, бусалба вежарий. Баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Ай, ийман диллина нах! Шайна ялсамане езарг, жоьжахатин хьалхавала лаарг, каш Ӏазабах хьалхавала лаарг, ялсаманен чохь цкъа дӀахедан доцуш долу неӀматаш дезарг, ислам дуьззина тӀеэцалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела вайна дегӀан лаамаш догӀург, ца догӀург Ӏаддуьйцуш, цхьадерг Ӏаддуьйцуш вайна, тӀаккха а луъ-луъург лелийча, ай, бусалба вежарий, ийман, дуьззина ийман вайгахь хир дац шуна, ялсаман оланхой хир дац шуна. АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу хӀума ша дерриге а, цхьа а юкъара даккхар доцуш тӀеэцар. АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу хӀума ша дерриге а, мел чӀогӀа хьуна деза Ӏаддитар. Иштта, эцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий хила волуш волу, пайхамарш юккъехь уггар сийлахь хила волуш волу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайна дина хила долуш долу весеташ кхочушдар, цуьнан суннатех тасавалар. Эцуьнгахь сийлалла а ду шуна, эцуьнгахь дозалла а ду шуна, эцу веза хила волуш волу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.